Pamagbaga, kadag iti nagkandidato, gaawan iti kasat na. Nalpasen ti basing kawal ti politika. Aklonan nga ron, noan niya ti resulta. Tapnon makarugi tayo, iti rumbang nga ramiden. Kadag iti nagpapili nga awan gasat na. Agtal na kayon, tapnon maliklikan ti tensyon. Wow! Tamagan nyo nga ron ti bagbagyo. Anya nga ta, iti kurang, wano bintot ko. Taapay, akas lawan pa'y talag kanya, iti tao. Saan kayo kumanga gitanam iti sakit tinako? Sayang gusin ti politika, lipaten. Tapos saan, amarakrak, iti langin. Saan mo apabasulan ti kwarta? Wano karkaradap nga ibagbagana? Mautob mo ko ba? Saan amin abutantes, kat rupa iti kwarta. Wow naman! Taad ado itatan nga panawad. Alaan da dya kwarta, ibutos da, dya kay kayat da. Amabalin, at ipanaging pagarup da, kat dayjay, iti tao, makatulong kadakwada. No ti pagbasarang, ket nagwanda, imbesem, nakikinkin na tawa kang ka. Idisi ka, iti pimpasyar, ipagtanganda. Nagbintot ka. Gagangay, iti tao, tayta. Bisitaan da amin, ako masyar, kanakwada. Kung saan nakakayat asawan, na naalam, ya kayat mo, kanakwada. Saan nga sakiten itinakim mo? No pinaglayos mo iti mainom. Ulutan. Ganoan niya pa'y dita. Aparabor, wano pabor, nga inyawat mo kadakwada. Laglagipem. Saan mo ida pinili? Nagtisnudo ka, anak tag. Wano ti may sa kapampanunutang. Nagadumat ti tarpulin mo. Inikam iti amin akan kanto. Aring inyaplag mo iti kalkalsada. Daytoy ba't ti may magakeng ka. Uray iyaplag mo ti tarpulin, tating nga ti kalkalsada. No saan nakakayat day tatao. Saan lang ta. Wow naman! No bilang ti gagayem, karubang kang kakamagyam. Saan kayo ang nagkakapartido iti daytoy a politika? Pangaasim, saan mo ida akagura? Karbanganda iti agpili. Unada karon. Uray inaramid mo ti amin ang kabagalam. Uray inaramid mo amin. No saan analawag kadakwada ti panggap mo. Saan na ka apilin. Itanta. No asino dagiti tao ang nagsakripisyo kang ka. Saan mo abaybayan ida. Ngamin, tano dagito'y tinapagpauyong at adda ang mapukawang.